ကထာနာယုမတ္တာချာယအောင်နုငေရောခုနှစ်ရက်မြောက်ကဘောဟောင်းဆုံးပြည့်၍ဘဝတ္တုပြောင်းရွှေ့သွားသည့်ဆွမ်းတရာကအတန်50တုံးနှစ်ရှိဥထေဝင်လူနန်းနိဗ္ဗာန်သုံးတန်သောရှာနာတို့ကိုရရှိစေရန်စေရည်တန်၍ကျန်ရသောဆွေမျိုးမိတ္တံကများနှင့်တာရမီများဖြစ်ကြသည့်ရဟန်းရှိကြီးယောနိမန္ညင်းစုမောင်ထေးနိုင်ဝင် ဘုမတပြသတိပြည့်တော်ပြီပြီတို့မှကုသိုလ်မင်္ဂလာပြုလုပ်ပေးကြရာအချိန်ကာလတမယမှာယနေ့ခုနှစ်ရက်မြောက်ကုသိုလ်မင်္ဂလာတဲ့ဒီလိုကုသိုလ်မင်္ဂလာတွေပြုလုပ်ပေးခြင်းဟာ ဘုရားဘာသာရဲ့လမ်းစဉ်လမ်းကောင်းတစ်ခုလို့ဒီလိုသိထားရမယ်။အကြောင်းလဲလို့မေးရင်သေသူယီမန်းတဲ့ကုသိုလ်မင်္ဂလာဟာမတ္တကပတ္တလို့ဗုဒ္ဓဆရာပေးမှာလာပါ။ဟောဒီကုသိုလ်မျိုးကမြတ်စွာဘုရားလက်ထက်တည်းက တဏှီကြောရင်ဖျားမပွင့်တဲ့ကပြုလုပ်တဲ့ကုသိုလ်တစ်မျိုးပါမှားတာမှန်တာလေးပဲကွာလောက်ကြ။ရံမဘောခင်တော်ကလည်းလူတွေသေသွားရင်သူတို့ရဲ့အားထားရာဖြစ်တဲ့ဆရာတွေနဲ့သူတို့စိတ်ထင်တဲ့အတိုင်းလိုက်လုပ်ကြ။အဲ့ဒီတော့ကတော့ရင်နာပူဇော်ရင်ရနိုင်တယ်လို့ဒီလိုတွေးခေါ်ရှိတဲ့ပညာရှင်တွေက သူတို့နဲ့နွယ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေသေလွန်သွားတဲ့အခါမှာရှုရင်အဲ့ဒါစိတ်ကလာစိတ်မြင်မှစပြတဲ့တတ္တဝါတွေကိုရစ်တိုင်တစ်ခုထပ်ပြီးတော့အဲ့ဒီယဉ်နတ်ကိုပေးကျွေးပြီးတော့သေလွန်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုရအောင်လို့ဒီလိုအယူရှိပြီးတော့လုပ်တာလည်းရှိ မာရမနာသာထဖြစ်တာကိုပြောပြရည်ရွယ်ကြ။ရှင်ကြတော့လဲဒါကတော့တတ္တဝါတွေတေချေပြည့်စည်တယ်ဒါဟာလည်းမဖြစ်နိုင်ဘူး။ဖြစ်နိုင်ရင်လည်းဒီအလောက်ကတော့တို့မကြိုက်ဘူးကွာ။အဲ့တော့မီးနတ်ဆိုတာရှိတယ်မိဘုံကြီးပုံ ဒီနေ့ခေတ်တရုတ်တွေအဲ့ဒီကိစ္စလုပ်ပြီးတယ်။မိဘုံကြီးပုံပြီးတော့ဘာလုပ်တယ်လဲအဝတ်အစားတွေမိရှုပေးတယ်အသုံးအဖျုံရှိတဲ့ပိုက်ဆံပေါ်သူခင်တဲ့သူ့အခါအဲ့ဒါတွေမိရှုပြီးတော့မိနတ်ကိုပူဇော်လိုက်ရင်ထယ်ပေးတဲ့ဥစ္စာတွေအကုန်လုံးစားစရာဝတ်စရာသုံးစရာဒါတွေထယ်ပေးလိုက်လို့ရှင်ရင် ဒီတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ထံရောက်တယ်လို့ဒီလိုစိတ်ကူးပြီးတော့လဲအဲ့ဒါမလုပ်တယ်လဲလို့မေးလို့ရှင်ယူလုပ်ပေးကြတယ်ဒီတဲ့လူကိုယူမှမပြီးတော့လုပ်ပေးဒါလည်းမဲလားဆိုတော့မဟုတ်ပြန်ဘူးတဲ့အဲ့ဒါလည်းမဲတယ်မဟုတ်ဘူးတဲ့ဒီတော့မထလုပ်သေးတယ်လဲ တချို့တော့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကြတော့ဘာတွေလုပ်တယ်တလဲဒါကလည်းမဖြစ်နိုင်ပါဘူးတမလွန်လောကရောက်ဖို့မလွယ်ကူဘူးအဲ့တော့ဘယ်လိုထမ်းလို့ရင်ကောင်းအောင်မတုံးလို့ဒီလိုစိတ်ကူးပြီးတော့တည်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုရရှိဖို့ရာ နတ်တွေကိုသွားပူဇော်မယ်တောဆောင်နဲ့တောင်ဆောင်နဲ့တည်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာတောတောင်မှာအနေများမယ်အဲ့ဒါတောတောင်နေရှိသွားပြီးတော့စားစရာတွေပန်းကြီးတွေနဲ့ထက်သကောကြီးတွေနဲ့ထက်ဝတ်စရာတွေထက်အဲ့ဒီလိုတွေထက်ပြီးတော့တခါတည်းတောတောင်မှာရှိတဲ့
tôi luôn nhớ say cú nhớ tông chi chi mà suy nghĩ chi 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 này thế mình chi chi mà suy nghĩ là chi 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 này ấy thì nãy để cú toa cú số bị đó ta đôi thì đã bốc cú cú ta đi ta đi cú xin lệ anh đi nè tôi cú cú số bị đó bị khai mẹ luôn thì lo say cú bị đó là chú lâu cha ê đồ bồ đà bà la đi đâu, giờ nên này ào mà xoắn này ở dùng đặc khu chi, ê là bà lấy lụa mì, tì đoan, tì lấy lụa sa gì à, tao gì à đó, lụa ăn mà bé, ông lấy ngay giờ đó, đồ em mua cả mà xén này mà bu lụa xây cú bi đó, đặc khai lấy lụa để giao tiền bà lâu đó, đã bao nhiêu xe xe, chỉ quá đi go, tham em bạc anh đi go, thế già là bé. Vì em phải ăn này thì có tao bù cho bây giờ. Tại từ lúc của thầm mình chú ý để bỏ quế. Mà là mà là ta thả lâu thả vô là. Ê ra đến bây giờ các ông mà đâu. Vì lúc ăn này bây giờ có môn ta lại là mà tìm vụ. Hả tì nó mà ta bỏ khó xa tiền quả để mà bà nhìn mà xa hạ vụ đi. Mà ta nhìn mà bà nhìn mà xa hạ vụ đi. Thầm mến ta thông này khó xa đèn nó lâu nè nè phô nhí bè chí xu đèn mà bè hà mà chí xu đèn mà mộ vũ. Bà biết lô lê lô mê nhé, lì khó xa lì ta thông này hô yào tòa là nè bè xa bè chú yêu nè ta khá rê xa lù ta tà lô hoa mè lù thèn lù là. Dù đi à, ông nào mà xì đè khá chá rò. Mà lâu tên nà rì gô, ọ gông lâu bì rò lâu tên nà rì gô. Mà lâu bè nè tòa nì đè nhà chi ế ra cô nhà xòa bà yà mà quen khen mà nì miêu sầu nè đi lô bò chà tì tòa nhè tà mà lòng bò yà tòa rè bò cù cao xa xì chè nè xì tà nà bò đi xì tà nà gà lè bà lô bà xì tà lè lô mê nhè đu hà đu phía bò là nà rò mò hò vù ạ cháu xì lù phía bò là ạ chì lù đó ạ cháu xì lù bà lù ạ cháu xì tà lè lù mê yè bù thù xèn nè tì tòa rè bò cù lì hà bù thù xèn bò cù lì phía bù thù xèn bò cù lì xù rà gà bò hà nì gà nì gà tàn hà bà hoa ni gà ni gà tà nà sô ra bà hoa gù xuê nì đè nít tà mù gà lì xì yà chì đè bà hoa lì đè gù xuê chà rè bù rù xì hà gù yè tà tà mì zà nì mì yà tà tà ô ê à nà yà thù bì xì ô xà xà yà tìm bè tà rì gù xuê lan chà rè tà tì xì đè bù rù xì nì ấy đi ở suối nam đi chào ta chú hà, tự nhiên tự nhiên này yên sai là để khám à, ta suối bi đó lại đoái à, ta mi ở suối bi đó lại đoái, sinh niệm ya suối bi đó lại đoái à, bi sĩ ô sa suối bi đó lại đoái à, anh ấy chú suối bi đó lại đoái à. Rồi xuân lên này đã khu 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 ai yêu nhu bí đồ lại tỏa để khá mà. Bố ra xa bê ní yá chá rô bí tá lô khó để bí tá phía tỏa ra. Bá phía tỏa ra? Bí tá phía tỏa ra. Tí xuân chá tát đá hoa lìa bí tá phía. Tí rô tí rê lù đài bí tá phía tỏa lá lù mê nhé. Ê rà lê mà tí chá bú tí rê lù đài bí tá phía bú. Chính đạp chính đạp sư đà gà lê tô yô nà yô chính đạp sư lù mê yà vù. Chính đạp mưu sa đê mà. Tại chú hà em bà đà mà á cú tù kà á mẹ yê. Ngê yê thà rai chà tòa là. Ngê yê chà tòa lù lò gà mà. Gà yên sai yên bì đọc. Tú sư rà kì chú lò nè bò kù. Ê rì lù bò kù lì chà rò tì tòa là nè. Ngê yê yào tòa là.
Mà vì gì nghe dễ xa đi đại học, nghe dễ ta khu khu, nghe dễ sẽ trả ta trả trả giáo. Ê đi nghe dễ đi ta khu khu khu, giáo đoá là bố khu. Tụi gái là bí đồ. Chứ nó đó đâu khai giáo nì bí, nào gà suy miêu ta nhanh nì khu. Sa giá mà xin lụ, sa giá liền lâu bí bà ông, vô giá mà xin lụ, vô giá liền lâu bí bà ông, nụ ạ cháu, nhàng quên mà xí vũ. Bà thú rê sở tất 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 chôn chạ tòa là. Bà chạ tòa là? Nì yê tất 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 lâu, mà yà là. Ê là, nào cháu, nhàng lụ mà yà. Lúc đó mà lê chì bà là, biết đi tên chí lụ tất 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 chôn chạ là bố gù, nào gà thăm mến bố bí lụ yà là. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Thì lúc này người dễ dàng tỏa là bố cụ hả? Nào cả xuyên miếu ta nhận là sát tuệ bếp bà lạy mẹ. Từ bạp sinh đi lên sau đó cô mới thích đồ. Từ bạp lập dạm bạp dấu này nó bố cụ. Đã gà đầm miếu, đã tỏa là tỷ tỏa nhé. Chủ đó bố cụ thì gà đó xây tha con chả. Từ mẹ hồ bế sinh này, chú sinh này, tí khăn tắt đế, dù tí tắt đế. Sao đi miền xây đá thì cao mì đồ, nê thai mì đồ bà hoa yết tì đoà. Ê đi lô yết tì đoà nè khá gà nê mì đồ tử đô. Tân nê tà khu khu xoay lăm mì đồ tì đoà. Tà mạng mô yên mà xoay lăm mê nè lê tì đoà nè bò. Tì đoà nè khá tử đô yê xây thá cao mù nê đi chọc. Tử đô gô nắp dì xoay khó đoà nè. Càng ngạc khó nè. Tôi nói vậy, xây đa càng ngã này, tôi nói cô nắp gì khó xa toa rồi, ai đi bố cụ đi à, nắp gì giao toa. Nắp gì giao toa là bố cụ à, là nắp đôi à, xí xây ấu xa hà, em mới đảm bảo sáng tạ. Vì vậy, nắp gì xù ra, tích vô xìa công. Đó là mấy lãng xù rồi, mô bụ nắp hà, tất tán xì để trò chọc. Ấy đó lúc gì vậy, đây á hả? Nó đủ mà mình nên sắc cảm nhà lào đồng sĩ vũ. Lúc đó vậy, ta đang ngã dễ mà. Áo thế sông nắp gì à, đây á bè sĩ. Người lúc đó đây là nắp gì yếu tối vậy? Lúc đó vậy, nếp tây á mà, ấy đi nắp gì hả, đây á sĩ. Thì đó đi khôn này ở đoàn số đẹp xây mà nắp gì giao đẹp bố cụ ở đoàn khá nà lì xì đi đó. Tôi đó con con nào mà xin chân nhà đi vụ ấy đó thì bác gà ở cháu nhà vụ lấy. Tôi đó mà tì vụ nào ở cháu mà bình hẳn nọ vụ. Bà biết lô lê lô mê lô xin. Em mà đang sáng tạo đẹp này giao toa đẹp bố cụ đi hả xin nhé đẹp phô hoa vụ. Bạn mà yếu sinh tự lưu về, mà sinh đuôn trả lời bố cụ hả? Nào đó chỉ, ấy đi mà sinh đuôn đề, mà sinh sinh đó tự lưu về. Lúc này lúc này chúng ta nắp gì này xảy, em đang sinh yếu đề đuôi chào mù lúc, tự lưu hả nào cháu mà bạn nó vũ. Ấy là lý lệ tự chế xị. Nào đó chúng ta bố cụ đi gà rồi, là gà đi em mà. Tụi chí đồ gạo này gà sâu mà đồ xây gạo này xì. Đã gà đi ăn chá rè gà chá đồ. Gạo ngon sâu mà mẹ lưu mà xì đồ xây xô xây yêu mà đi quên mì đồ. Mà gạo nà đi lâu mì lại. Gạo nà đi lâu mì lại. Đã nè vế xà lạ mẹ lê bì đồ bò hoa sông tòa gò tí gò bò. Tí tòa đồ tử đồ ế đi mà ạ xuê tà khu khu nè xuê bì đồ tí tòa nhẹ. Ấy đi lô bố cụ miêu hạ chạy đạp chết đế. Bạn biết đâu? Chạy đạp chết. Ấy là gà lệ tất xếp.
Sau đó mỗi cô để cha đó là em đã mà lo ba đó là mua AGBT đó nhé ngày ấy ta lấy sản bảo hòa thế giàu đó là tí tí chứ ta lấy sản bài thế quen đó hồ quen đó đấy cả cha đó bình tân đi cả ta lấy sản bài thế giàu đó rồi cố chịu tu cháu học nhà nó cũng à lấy gì ta chúng cha đó là lúc gì nhà đó là cố tu gì đó lúc bình tân đi toa du cô chỉ cháu học nhà nó ở đây đây cả cháu nhà này nè bố cụ đi cả phải lưu bố cụ đi lễ con em làm cho cái đấy chết đã bỏ qua chết đã bỏ qua giàu toa đấy bố cụ hả cụ a cụ nằm như gió toa đấy bố cụ đó cái mà đi đấy cả mà cả đi mà mấy cao suy cao xia cao tâm mà cao à bao nhiêu con đi à hì là cha hì đồ cụ tuổi đi toàn lâu chạy à hậu đà ta ra bùm đi ba mươi đi lại bây giờ lâu đà về nhân lâu rồi lại lâu đà về về xin lê rồi lê đà bỏ ta xin lâu rồi lại lâu để cụ tuổi già mẹ lâu đi à giờ đó mà đi bù lâu lại đà à được cái này hì là cha hì đủ rồi sa mẹ tao mẹ biểu mẹ ba mẹ ca mẹ mưu mẹ không mẹ ca mẹ yêu mẹ thu mẹ bù mẹ à đấy biểu già về lâu thì mới được cái đấy ta già tao già biểu già ba già yêu già mu già chú già bu già thì lúc mà cao na thì cô lâu bị đoạt nhá cao na đi này chỗ nó cao na đi lâu bị mà cao na đi lâu đó hú từng ngày trên thì về biểu số bây giờ lâu bị bèn ngó bộ ế là hú yo yo đi yo yo đi yo đoạt rồi ế thì bố cụ đi hả cũng đi ba mà đi đại chi là được hả hú ấy mà mình nè hú gì đi ha hú mà đi ăn làm mấy lùng chiu lao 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 nãy chân đi biết gì nãy chân đi biết gì cao đẹp bây giờ thế đẹp xa lạ xây muôn ra lại khán nạn lùm nhá ảo mà không như ai chị ảo đẹp vì thế ngay giờ là ha là cha gì đi à sa cha tao cha ảo biểu cha ba cha ảo dạy cha bố cha ảo sa đi nhỉ ấy giờ nó xây cả lại ấy đi đẹp giàu nó rồi mà không phải là ai dùng nhá tao bây giờ ấy rồi hú bé giàu này đi bé giàu này xây mà mù thế là cô lưu sạc án này vô nhé. Và lẽ lâu mê nhé, thế là cụ á cụ yếu nì đề bầu cụ lưu khó. Và yếu nì đề bầu cụ, cụ tù nè á cụ tù yếu nì đề. Mà nhé là. Thế đi lâu bầu cụ đi chá đồ, hô bê yếu yếu đi bê yếu yếu nè, đá nè tân đi tù lê, yếu cả yà bê phê phê, ở cháu ta cụ chá tì đề. Thế đoán nhìn tụ ở xoay chào ở đây bố của bây đạp xếp đoán. Bây đạp xếp đoán đấy khá giá lưu xin tụ chá đó lưu đi nè ní sát. Ní sát đấy khá giá đó ha. Ngà đó hô bây giờ đi bây giờ nè lâu mì. Lại đó lâu lại đá bê lúc gì nè đoán ngạc. Tình ngán lưu hê, tình ngán lưu hê lô, tình ngán đi ở lưu khá nó hô. Tình ngán lưu hồ xây muôn sao. Tùm nhau ở vô thể bị hồ xây muôn sao kè vô. Tì hóa lẽ khá giá đó ở vô mù xì vô bây đạc hóa giáo đó. Vô xì hàm xì vô. Sá thịa đi khóa lưu thả đó, sá thịa đó sâu nì thả vô. Thả vì mẹ ở vô mà bà hà. Vô mà bà đó tù lẽ bú rú xìn lãn giá mà bây đạc xì hà đó, xa bây đạc đi hà. Ha! Thả vô mù xì đẹp bây đạc sá thịa đó sâu nì thả vô xì rồi tù lẽ ở làm nhận hà nghe. Nhân năng ấy đó ha, ở vô xài tóa về ông mà lù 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 mà giả vô. Lù á đó, ở vô mà xì, bác sáng lì bà lì xì, ở vô xài tóa về lù giả. Nào đó cụ tu xì ngà xì, nên là xa lù ảo tóa về lù giả. Thì bây đà lì giả đó, ở đây lù mà giả vô. Kà mà xây tục bạc, kà bí đệ ở đây mẹ nì á. Thì đó, tớ đó, lâu bí này nà, bà rù lê, cô nè ní xa đệ xuyên miêu tà nhé. Xuyên miêu tà nhé mẹ lâu bí này nè, khá giả đó ha. Nga mà ổng chỉ vô lúc gì nữa nga ổng vật đi mà lưu vô kè vô tên ngàn lại mà lưu vô kè vô chẳng lẽ tụi nhà bố gồ đi sinh nhé sáng tạo bố gồ đi gồ ổng vật đi bà sô thầm mình lâu nhì thả đi lẽ bí kèm mù mà xì kè rõ chẳng lẽ lâu đi rõ lâu đế ổng mà lưu vô kè rõ ổng chỉ vô ế rõ ngã suy miêu chỉ rõ đoán tao ổng mà sử ếm mẹt là bí rõ ở vua mà bà đại bồ tát ở vua cái lý giả ở tên ngài lý đi lưu bế bảo hay ở vua thầy lý đi chịu bế bảo mà ấy mà niệm miêu sùng làm bế ấy mà bế lo giả bế bỏ
Em mà biết luôn mấy anh này bỏ ra anh là bu cả video quen bê đã quen bio rồi. Ở đây ngay giờ đâu mà ha, nó cái chuyện gì đây luôn à, mày đi đua nhiều đua suy đua ha. Tại mình nói là cái mà giáo đó bị sát điểm machine luôn đấy, vứt điểm machine luôn đấy, nứt điểm machine luôn đấy, thay điểm machine luôn đấy, sát điểm chuyện ở đây mà lũ ở đây cú đồ đi. Lúc bị mẹ cô gái xả mặt đẹp bu cô, xả mặt đẹp cái giờ đó. Ở lúc bố cô đi tin này đó là cháu nhà đi đi cô, bên nhà xin đi. Loka hita binya shin, dhamma hita binya shin, mo eri kekaro, dhamma hita binya shin, mo borebu, taga paya, mo quen ken, keye a jowni, tamalong boa, jiwe vi lodari, pyo bia. Eri kajaro maha, loka hita binya shin, vida wisa mandan sayari shi doara. Và cái giá rồi mà ấy thì xe gì cả, tôi rủ anh nhìn này lúc bị rồi, tôi rủ cái cô quê nhà, tôi rủ cái sĩ anh nhìn à, yên là bu cho yên, ao nhìn này lúc dùng chỉ mu sĩ bị rồi, biểu đề bao cô à, cô chỉ là yên là bu cho bố về từ đại tuấn này, rồi chú à, đón tàu này cô bu cho nhà mày lúc anh nhìn sĩ để xe gì thì giá rồi đón tàu này toàn bu cho bị rồi, bây giờ mày lúc nãy nhở. Để cho mà mình là bù cho để bố cô đi cả mì xô bì đó ở là bù cho nhà mẹ lụt ở dù xa xì đi lô ní miêu dầu nè tôi đó át ta nhà bè cụ biết xa lại đó lưu đi à cô dùng chì để bố cô yê át ta nhà bè yào đó á cô ế đi sân nè gà phá yá mà bọn nè gà đi lô xe là đó nên miễn sao bây giờ quan là để khai giá rồi, đi sân này cái lý đề của, nhà hàng đó thì cả hồ toa đi toa, ni miêu số đuổi, đuổi này cái giá rồi miễn sao bây giờ của sao bây giờ miễn sao bây giờ cả, ba mươi đô la lô mì, bây giờ cả tám bình như đại nhà này chỉ đó, chỉ đó đủ, tám mươi lô lô cái của béo suy toa để bao cô đi ha. Anh em biết con nào ở mà xin lỗi ở vợ tao này sáng giờ mà xin lỗi sáng giờ tao này nề giờ mà xin lỗi nề giờ tao này bảo vợ giao toa này bảo cô đi, yên nào bu số này mày nhà bu, mình nào bu số này mày nhà bu, tao tao này bu số mi đó phiền vui bây giờ này mày nhà bu đấy, đàn em mình là cho nó mua bu đấy con nào khó xử thì tìm mi đó phải chui này mày nhà này bu đấy. Ở đây thì mình làm cho nó mở bu con nàng à, em mở mà tên tham bi đã bổ xây bi đó mi để tròn, tham em để chui vào này là mày nhà bu, nhà cái biểu bi, đi nãy ngay cho nó miết rồi bây giờ đa số những ở đây tâm mình nó lo cả cả, ở mình chỉ để lưu cố, ở mình chỉ à, bận lưu lâu dài, sao thì mình chỉ để lưu, sao thì chỉ sầu đoạ, tâm mình nó lo cả rồi, chẳng nhất để bị đa số thì bận lưu lâu dài mà đông luôn. Bây giờ sao? Ở đây mà miết soạn bây giờ cả tâm bên như đại nhân để tất lo cả lông gù, bề lăng sinh hạ, ở đây sâu lông sâu bì đó, chi chi đó, bây giờ truy tòa này. Ở đây các bạn lên lô bê nhìn, tì lạ tâm à đi bê nhá. Tì lạ tâm à đi bê nhá, xa bê khu tăng kê. Mà nâu tê nê. Nhà xóa bây giờ đấy bây giờ bà biểu tình lên từ đó trên ta đâu tâm mê lộn lọ gà yào tỏa đến bố gô đuôi gà tử đô gà ếm mẹ bí đô lạ gàng đá mà mô yên vân gà bú yê biểu sư đô lạ gàng vô xí ám mạ xí vô xá xí ám mạ xí vô ní xí ám mạ xí vô ế đi lô biểu sư lạ đến gà mà tử đô đàn bà yào nảy nè lâu ngàn gà đô tí lạ tâm mạ đi dê nhà xí đê dê hán tăng gà ta má mua nhà lưu bốc cố đấy mày à là nhà hàng tăng giá đi xin đi đấy rồi lúc chơi nhà ở đi đi lát tao mà đi bên nhà chị đấy nhà hàng tăng giá đi cố ở vô ở thề lưu à sao tao đi lưu nè à đại nghe nè bên lưu sao đi bên lưu thế à đuôi lưu đam bi đã cả là âm nhạc đam bi vui lưu xin nhà lệ tao mà lo cả bốc cố nhà này nè
အကေရွေရန်တန်ဃာတွေမရှိခဲ့ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တရဏဂုံသုံးပါးနဲ့၅ပါးသီလပြည့်စုံတဲ့လူဝကြောင့်လူပုဂ္ဂိုလ်တွေချုံတော်ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာတရဏဂုံသုံးပါးမြဲတယ်၅ပါးသီလလည်းမြဲတယ်အဲ့ဒီလိုဥပဒါယကဒါယိကာမတွေရှိတယ်တရဏဂုံသုံးပါးနဲ့၅ပါးသီလမြဲပြီးတော့ Nhi đánh chiến tốt nè, cụ tử xây đến xí nè, ưu bà đà yà gà đà yì gà mạ rì xí đè. Ê đi đà yà gà đà yì gà mạ rì gù bê chùi lưu đàm bì đô lè mẹ tăng huy lù yà đè lù. Nhà xóa bia gà đi lù mây bia. Ê đi lù mây nè lãn chàng gù, bố đà yà lãn chàng lù xô bì đô, bố đà bà là lưu mưu lì hà. တရှက်ခုနှစ်ချက်ပြပြီးသွားအောင်ကဲကိုနဲ့တော်စားတဲ့ဘုန်းကြီးယဟန်ဆွေမျိုးသားယဆရာတပည့်မိဘသားသမီးမိတ်ဆွေပေါင်းတဲ့တဟုတ်တယ်လေတမလွန်လောကမြောင်းဆွေသွားပြီဆိုရင်မလုပ်တယ်လေနံပါတ်၁ပရိသတ်ဆုံးအောင်ပြုလုပ်လိုက်တယ်ဘုန်းကြီးယဟန်တွေကိုပင်းပြီးတော့လေလူတန်းတယ် ရတဲ့ရတဲ့မှာအသက်ကုန်ရာတိတ်ခါကြီးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်လူတွေကိုလည်းပင့်ဖိတ်ပြီးတော့ကျွေးမွေအဲ့ခံပြီးတကလားကုသိုလ်တွေလုပ်ပြီးအမြဝေတယ်တကတော့ရှေ့ခေတ်တုန်းကဘယ်ခေတ်တုန်းကရှေ့ခေတ်တုန်းကဒီကလေးကလူငူရေးတွေနဲ့ပြောင်းဆန်သွားပြီဘာတွေနဲ့ပြောင်းဆန်လဲအေးလူငူရေးတွေနဲ့ပြောင်းဆန်သွားပြီထားပါတော့အဲ့ဒါတွေကိုအသာရှိတ်ထား ဒီတော့ဘာလို့အသက်လဲတို့ဗုဒ္ဓဘာသာတွေကအဲ့ဒီတစ်ချက်ကုန်နှစ်ချက်ပြည့်တဲ့ဘုန်းကြီးကိုလည်းဘုန်းကြီးယဟန်တွေကိုလည်းလူတန်းမှုကုသိုလ်တစ်ချက်ဥပဒါယကဒါယိကာမတွေကိုကျွေးမွေးလူတန်းမှုတစ်ချက်နှစ်ချက်ပြည့်စုံအောင်အဲ့ဒါဓမြိုင်နှစ်ထဲမှာစွန့်တုတ်ပွဲတွေမှာဘုန်းကြီးယဟန်တွေကိုလည်းကျွေးမွေးအခံလူတန်း လူပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုလည်းဖိမှန်တကပြုပြီးတော့အဲ့ဒါကျွေးမွေးတယ်အဲ့ဒီကကြတော့ဟဲ့တို့ဒီတိုင်းတက်စားလို့တော့မဖြစ်ဘူးဆိုပြီးတော့လူတွေကမလောက်လာတယ်ဘုန်းကြီးယန်းတွေစီမှာသီလတရဏဂုံတရဏဂုံသုံးပါး၅ပါးသီလရှင်ပါးသီလစသည်ဖြင့်တရားဒေသနာနာယူမှတ်သားပြီးတော့မှသုံးဆောင်ပြီးတော့အမြတမ်းပေးဝေရတယ်ဒီလိုစိတ်ဓာတ်တွေထားကြပြီ အဲ့ဒါနဲ့တရားတွေနာတာဒါကြောင့်စွန့်တုတ်ဖိတ်ရင်ပဇံလေးထည့်စာပြီးပြန်ယုံနဲ့တာဝန်ချီပြီးလို့မတွက်နဲ့ရှင်းနိုင်ရင်တရားနာရတယ်တရဏဂုံ၃ပါးတည်ပြီးတော့သီလယူမိအောင်လုပ်ရတယ်ဒါကြောင့်ဩဃာတကစပြီးတော့မိအောင်ရောက်အောင်လုပ်ရတယ်ဒါတွေကိုမလုပ်တဲ့အခါကျတော့ ကိုကသူတော်ဘာရဲ့ပျက်စီးစားရင်လာစားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အကျွေးတင်တယ်ဘာတင်လားအကျွေးတင်ဒါယုံရှင်ယုံမြုံရှင်တယ်လေမှန်ရလားမှန်ပါတယ်မယုံလဲဘာမှမဖြစ်ပါဘူးသိတဲ့အခါကျတော့သိမှာပေါ့အေးဒါကြောင့်အကျွေးတင်သွားတယ်ဒီတော့ဘာလို့အကျွေးတင်ရမှာတော့ငါသူရှိသွားစားပြီးတော့မွင်ခါတပွဲစားပြီးပဇံဒီလောက်ကူခဲ့တာပဲလို့မထင်နိုင်နဲ့ အဲ့ဒါကတဦးနဲ့တဦးစေတနာမေတ္တာတုံ့ပြန်တာအဲ့ဒါကပစ္စုပန်တမလွန်လောကပုဂ္ဂိုလ်အတွက်အလေးထားဖို့လောက်တာလုပ်ငန်းကမှန်ရလားအဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မို့လို့အာအကျွေးတင်သွားတယ်လေသီလမခံယူတရဏဂုံမတိတရားမနာဒီအကျွေးတွေတင်သွားရင်အဲ့ဒါအပြစ်ရှိတယ် ပစံပေးုံနဲ့အပြစ်မချေဘူးဒါသူတော်ကောင်းတွေကအဲ့ဒါကိုသိတော်လိုက်နာတယ်ဒါကြောင့်အင်မတန်ပညာသက်ပညာရှိသူတော်ကောင်းတွေကတာရေးတဲ့နာရေးကိုဦးစားပေးတယ်နာရေးကြရင်စောစောတမနဲ့ပြန်ပမာနာရေးရှိတယ်တို့တော့ဘုရားရှိခိုးမှာပဲတရားထိုင်မှာပဲမေတ္တာပို့မှာပဲနောက်လေးကြရင်တော့တို့သူတွေဘုန်းကြီးရံပင့်ထားတယ်ဆိုရင်လည်းတရားနာမိအောင်တရဏဂုံမိအောင် အဲ့ဒီလိုရောက်အောင်သွားပြီးတော့မှအဲ့ဒါမိမိတို့စေတနာမေတ္တာအရကုသနာလဲကုစားတဲ့နာလဲစားပြီးတော့အဲ့ဒါပကံလေးကင်ခွက်ကလေးစားတဲ့အခါမှာအမြဝေးတယ်ဥကလာကြီးရေအမြပေါ့ဒါ
Tham ăn lâu đồ mà không thì khen đùa đó. Khá là phong như vậy sẽ bị cao thầy mưu sốt vậy đó vậy. Mai à là bị hồ đêm cho đi đêm cho nè bình an đó là. Phát tạm mà bảo là giáo lãng chỉ mà bảo hữu cha là. Nó bị là bà lâu đồ sửa đơn tây xây mà xa dạ. Ê, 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 cái lâu đi phía xem lâu đi phía xem phong nhi đâu rồi tem bây giờ mẹ tao và mình chịu nè phong nhi rồi tem bây giờ mà về u đây nhà lâu đã u lại này ở chỗ thu đoàn này mà đấy cái ấy là lì là mà đây nhà mẹ ấy đi ở chỗ cha mồ lô đi cái này son to rồi đó phải ăn ní ấy lâu đã đã sắc con đã sắc biết nhà đang ngả lên lú đó là con đâu mà nè ngã ba thì là cái này để lưu đề cô là truy mui ai cảm mi âm nhạc vui để cú tu đi lô cú tu mà tâm lòng lo cả bốc cụ thành giá để lô nhớ cho âm nhạc đi lô mấy ai ra cô xuân tu sửa để đỡ vợ để nhà cô ta đưa được cái mà để nã lại bi nã lại rồi bài nã được bài thay sa ta cái đó không như là sâu mà bài bà bái nữa, ở bì con nào cả đó, yêu nhà lan xem ship bông mù biếu bia, hùa đó sống mà bái thì nhà biếu mẹ, bảo anh đó cũng nhà là để bố cụ đi ship để, uzen nó này uzen nó từ đầu không lù mà, ở đây nhà lù bé, mấy cái đó lù, mất đi rồi bố cụ xia là, xí vô. Bà biết lo lên lo mình nhận khả năng ra là để bố cố đi mà. Bà rưu ngô mà á cố lo mình nhạc bố đi. Mì bà xuyên miêu nà yên nhì gô mạo nà mẹ bế sĩ ô xa á nà yàn thu. Tì dìn đi anh nè yên xa yên là yên. Bà rưu ngô mà á cố lo mình nhạc bố. Ê xê hoa kê sang kà tà bà ngô xê nhạc mà rà nà tù huy. Nahi no ningaran de na mahade ne na mesuna lo. Nhà sư bây giờ sao đấy? Ya tu lo cao này cả. Tất đi tăng vị cả ya ao, sâu ma đấy, ô hòa ra cái này. Mahade ne na mesuna de maya sư đi đo đuôi go. À. De maya sư đi đo đuôi go đó, tai trong lo maya nai mu. Có gì nhà mà ra nàng tu huế. Mà ra nàng tu huế thì mấy nhà đoàn bè đồ yào tỏa nghe đi chi đó có bè tu đi. Sẽ nhà xoan nàng quen xì đà lê. Thì nè chồng lô xì ngã mà bà sàng xì đê. Thì bà sàng gà lê nè ngã phê mất đi ào, ngã mê mất đi ào, ngã cô đầy mất đi ào. Tỏa bì đò thô mà bè. So bì đò tì mê ngô là thô lô mà nhà vũ. Mà nhà là sức đầy dù lô lê mà nhà vũ ất ta ná khăn lô lê mà nhà vũ bè lô ní bè lô lô phá mà mà nhà vũ bè ní nè mà mà nhà vũ đã khăn ái ra đây tất tạo hòa đã yàng tâm mây đàn nây tà nà rù bà á rù bà nây gu nà mà ràn đi mê sù tà lê nà á yàng lô kà tà đà mà tà tất cả hòa điệp lần sen âm mang ngà rồi tất khu bề sĩ cả đời các má rồi chán ta vô sự là bất đi già vô để đi vô à đó anh si vô sự là bất đi già vô đi vô à đó yêu la vô sự là bất đi già vô để đi vô à đó thân ni mây an tâm minh đại lên si vô sự là cả là bất đi già vô đi vô à đó đi già đấy sa đi biết chén này ai ăn đi bé ai mà mất đi già vô đấy đi già là ta cứ chỉ để cố khăn nào cố nà lông tuyền ai là đi bố cả rồi đi già đấy ba bố cả rồi đi bố cả rồi đi già đấy thế này mấy ai về xin lên đi già đấy tâm bị ta đi xin lên đi già đấy suy miêu nhà đi để xin lên đi già mẹ anh ai đủ để xin lên đi già mẹ xí sinh ấu sa xin lên đi già mẹ nhà sư bây giờ, đó cả cha ngục biểu, bây giờ nó phải áp lên bàn sang cái này đó, phải áp ở sơ sâu bao cổ ở sơ an an đà về, nhà sư bây giờ lên bàn sang nó mới sửa được phải áp cái hoa tết tinh ngang đi, phải áp mà nó nặng càng nghe,
ကဘာတသိန်းနဲ့ကဘာဘလောက်တယ်လို့အေးကဘာတသိန်းနဲ့ရှင်အာနန္ဒဖရာဘိနာမှာအနှစ်နာခံခဲ့တယ်ဘေဘွားရောက်ရောက်ဖရာရဲ့အနှစ်နာခံတာဖရာကိုချစ်တယ်မြတ်စွာဘုရားကိုကဘာတသိန်းလောက်ဒီဖရာဘိနာမှာအနှစ်နာခံပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားကိုအင်မတန်ချစ်တယ်အဲဒီလိုနေလာတဲ့ရှင်အာနန္ဒတို့မြတ်စွာဘုရားဖရာဖြစ်လာတော့လေသူကအလုံကျွေးလာဖြစ်တယ်လုံကျွေးဖြစ်တော့ဖရာဘိနာမှာမြတ်စွာဘုရားကို တစိမ့်စိတ်နဲ့စောင့်ရှောက်ညင်သုံးရံတယံစီရှင်အာနန္ဒကဘုရားကိုစောင့်ရှောက်တယ်ပရမယံမှာတကြိမ်ဘုရားနေတဲ့အဆောင်ကိုလဲပြီးတော့ဘုရားရဲ့အရေးကဲကိုလိုက်ကြည့်ဘုရားကဂလုံးဂလုံးလုံးရေမြန်းလိုလိုလာဆိုပြီးတော့ထဲဝင်ပြီးရေသွားကတ်တယ်ဘုရားကတရတဲ့ဆိုမိလေးဖွင့်လိုက်နေ พยายามมาဖြစ်တယ်လဲဆိုရင်ဆောင်းနေရအောင်ပြေးတယ်အဲ့လောက်အသိရှိတယ်ဘုရားကိုချစ်တာပြောတယ်အဲ့တော့ညင်ဦးယံမိုးတောင်ယံစာတိမြတ်တညမှာညင်၃ညံကို၃ညံလုံးလုံးနဲ့တယံတယံမှာဘုရားကိုအမြဲတမ်းပတ်ပြီးတော့စောင့်ရှောက်တယ်အဲ့ဒီလောက်ထိညတော့မှာဂယုစိုက်ပြီးတော့ဘုရားပေါ်မှာချစ်တယ်အာနန္ဒနေလေနေခင်ကတော့ပြောမနေနဲ့ဘုရားဘိနာကနေမခွာဘူး မြတ်စွာဘုရားကဒါလို့ဆိုအဲ့ဒါအကုန်လုံးသူကကဘာတသိန်းလောက်နေနဲ့ဘုရားဘိနာမှာအနှစ်နာခံပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားကိုအင်မတန်ရှစ်တဲ့စိတ်နဲ့နေပေးတာအဲ့တော့ဒီလောက်နှစ်ပေါင်းကဘာတသိန်းလောက်ကနေဆွဲပြီးတော့ရှစ်လာတဲ့မြတ်စွာဘုရားတဘဝနဲ့တဘဝဆိုတော့အရှိရော့သွားလာပို့တိုးလာလာပို့တိုးလာဘာဖြစ်လာတော့ เมตตาเสียเมตตามันนี่ก็ปูตู้เลยมั่นล่ะเอ้อนั่นแหละตะวันเนี่ยตะเพียงๆเนี่ยตู้น่ะတော့กบาตะသိန်းလောက်ကရှစ်ပြီးတော့ซွဲလန်းလာတယ်စိတ်အဲ့ဒါဒီဘဝရောက်တဲ့အခါကျတော့လေဖရာဘုရားအင်မတန်ရှစ်တော့ဖရာပြိဋိဘံစံတော့မယ်လို့မကြမီပြိဋိဘံစံတော့မယ်ပြီးတော့ရှင်အာနန္ဒဘယ်တတ်နိုင်မလို့ငိုတာငိုတာ မြတ်စွာဘုရားနဲ့ခွဲရတော့မှာပဲဆိုပြီးတော့တွတ်တွတ်ငိုတာအဲဒီလိုငိုတဲ့ရှင်အာနန္ဒကိုမြတ်စွာဘုရားကအာနန္ဒမာသောရှိမာပရိဒေဝိနာနာဘာဝဝိနာဘာဝအညတ္ထဘာဝအာနန္ဒလေမင်းငိုရမှုกว่าလေမင်းပူဆွေးမှုလည်းမလုံးရဘူးกว่า မင်းကဘာတသိန်းကနေပြီးတော့ငါ့ကိုယနေ့တိုင်အောင်ရှစ်တယ်မင်းအရှစ်တယ်အရှစ်ဆက်မှန်တယ်ဆိုရင်နာနာဘာဝဝိနာဘာဝအညတ္ထဘာဝနာနာဘာဝတဲ့တတ္တဝါတွေဟာရှင်ကွဲကွဲရတဲ့တတ္တိရှိတယ်အဲ့ဒါကိုမင်းစင်ရှင်ဝိနာဘာဝတဲ့တတ္တဝါတွေဟာတေကွဲကွဲရတဲ့တတ္တိရှိတယ် တခါတည်းမှာအသက်ရှင်မိမယ်လို့တယောက်နဲ့တယောက်စိတ်အလိုမကြတာတွေဖြစ်ပေါ်လာရင်တဦးနဲ့တဦးကွဲကွာသွားတာတွေမရှိဘူးလားရှိပါတယ်အဲ့ဒါကိုနာနာဘာဝအသက်တော့ရှိကြတယ်တချို့ဆွေမျိုးရင်းတောင်သေကမ်းပြတ်တွေမရှိဘူးလားရှိပါတယ်အေးအဲ့ဒါနာနာဘာဝလို့ခေါ်တယ်ဝိနာဘာဝတဲ့ဝိနာဘာဝဆိုတာတယောက်တစ်ပေါက်ကသေပြီးတော့ထွက်သွားတာ ဒီနေ့တကားကြီးစွမ်းတရားကဥထိန်ဝင်းဒီမိသားစုလေးကနေသူ့ပဲခွဲခွာရှင်မလို့ဒါပေမဲ့ခန္ဓာယောဂဝေဒနာအယဇနီးမယသမိသားတွေကိုအဲ့ဒါတွေနဲ့ဆွေမျိုးမိတ္တန်တွေကိုထားခဲ့ပြီးတော့ဒါတမလွန်လောကပြောင်းသွားတာဒါမျိုးကိုဝိနာဘာဝလို့ခေါ်တယ်ဘာဘာဝတော့ဘုရားနာရံကအညတ္တဘာဝ အဲ့ဒီနှမျိုးကြောင်းတဲ့ကတမျိုးမျိုးနဲ့ခွဲခွာသွားတာကိုဒါအညတ္ထဘာဝဒီတော့အာနန္ဒကိုဘုရားကလမ်းကောင်းအမှန်ပြတယ်ဟေ့အာနန္ဒဒီဘာဝသုံးမျိုးကိုမင်းနှလုံးမသွင်းနိုင်ဘူးလားပြောတော့မင်းငါဘုရားကိုရှစ်တယ်ဆိုအခုတော့မင်းငါပူဆွေးငိုကျွင်းပြီးတော့တိတော့ကတွေတိုင်မင်းနေနေသလားဘုရားကအဲ့ရတဲ့ကလဲပြီးတော့ဆုံးမနေတယ် ရှင်အာနန္ဒအဓိပ္ပာယ်ပေါက်သွားတယ်။အော်မြတ်စွာဘုရားကသူ့ကိုရှင့်ရင်
khuếch khoa mù tây á gù nà lông tuyên. Đà mát nà huy gà gù nà lông tuyên lù sô mà đà bê. Tì lù bió đà. Mày à là. Nà rà gù đà rèm bè hô mà lê anan đà lê. Mẹ ngà bà yá gù đà gè sít đà lạ. Đà gè nà yó dìm sít đà lạ. Đà gè mít đà sít đà lạ. Ê nà xù yên thai nì lù đò mẹ bà mạm sít phú. Ngà bà yá sô mà đà. Tốt quý ni bí đẩm. Đẩm mạng ngàn bóng sinh tông lý đạo yé ảnh nít tà rạp chết đẹp tì lạ tâm ari bí nhà sô đẹp tù rô gong lãn sinh đi xí đẹp. Ê đi tù rô gong lãn sinh đi yé ạ chín ạ tay mẹ nì thay chín tâu yé mẹ bí nà mạ ngà phá yá lê xí đẹp quá ngà phá yá bè tó mạ mạ tì vú xin ảnh nà gục nhá xóa phá gà mẹ. Ê, đại gia đình người ta gọi là cái ma rồi. Tin luôn nói đấy, tôi giao một lô số gì này, bu suy đấy, ngô chui đấy, rồi là đã bao hoa trên lô, không như đâu cả, biết mà béo vào. Đã bị mẹ tát đi, cha nhà mẹ, cô ở phê. Cô nhà lên ra ra đấy, cô nhà mấy suy, tin luôn nói đấy, cái ma, bu suy phô thế, lại na phô hạ, bu ý chi đấy, bà biết không? Lại na phô. Cô mi bà gù cô chết đề xô yên, chàng yết đề ta tâm mi đi hạ. Mi bà nhận nạp dạ ảo mà lâu nè. Bà hoa yết đi đề khám. Bà rưu ta tâm mi lê hết. Xô lại đà quá, bì lại đà quá, bió mà gào mù quá, xô mà gào mù quá. Mai yên lại đà quá. Ta xô yên mi bà nằm mê biết đề, tì à chú mân nạp bù. Mùi à chú mân nạp bù. Mai yà là. Hê bà rưu ta tâm mi lê hết. Lê mà lại đà, yên chí lại đà, tây mùi lại đà, nữ nhà lại đà. Tụi nó không xây đẹp để xí lại đá quá. Tí đó bà gì? Phí tí quá là. Tí chân này lưu tí. Ê đi ta tâm mi hạ. Em mà đàn tâm bố xí. Lưu vết tí đó là. Tú ấp phí, tú ấm mì. Nam em mà tí vô. Mai nhà là. Phá phí lưu lẽ lưu mì. Ta tâm mi đi lấy mà nì đẹp đôi chọc. Phí tí đó là. Tí ta tâm mi đi hạ. Tụ ở phía mà tê vũ. Mí là nhé bà rưu ta lê hít. Bà rưu ta mi lê. Đã xa mi đã. Ê đó bà rưu yê ta bà. Bà rưu yê ta mi bà lô. Bà lại ra nè. Ô tu mi bà lê. Tết trô bà la. Mùi à chú nát. Đi lô xa đi chứ. Bà nhà chị tụ rô gào nè. Chị chú đê ta lô khó đê. Ê đó xô yên cô yê mi bà xuê miu mà tê vũ. Đi đâu chẳng nhận được, ta gà. Cái lý đi gà, bà lâu yà mà lệ, cô phê xe nhé, cô phê mất tê dê xe nế nhé. Lấy mà bà, yên chí bà, tây mùi bà, nụ nhà mà, tù rò gông tây à, nà lông tuyên mà. Ta xô yên, cô yà xe đẹp đi chào, cô mi bà đi hà, tê tỏa lại lùm khó vô. Ê đi lâu màu bê nè, cô gà xô nì mè, bê nì mè, yái nì mè, sai nì mè. Số yên cố phê mì ở tất xin nì bì mê lù lè ế ra mì bào tì ao lâu đề tà tà mì. Bào lâu đề tà tà mì? Tì ao lâu đề tà tà mì. Mì bà đi gà rò ở tất xin nì bà yà cố gà rò xô lại đà hà bà rù tà tà mì rò. Ế ra số yên cố mì bà đi gà à lô lù ở tất xì bì mê lù tì tòa đề. Đại dương cô mi bà cô mất đi gì xin nhé, cô cô đại lấy má bà, yên chế bà, tây mũi bà, bè đường mà biếu, mi mi mu, nhà xóa bia cả. Ở đâu nhà xóa bia cả, mấy mi Ananda, ngã mất đi gì xin mu số nhé, ngã bây giờ sốt mà đi đại men lại nà, lại nà nhé ngã đi đó bị mê lu, ngã mất đi vũ quá, men lu lấy má nì đấy, tôi cho ngã đi đấy lu khó vũ đấy. Ê, ngã ở đây xin đi mình nhá rồi là mấy nó mà lấy mà ấy, ngã tì ra nè, trù trù bê. Rù mấy cái đó. Thầy ám mấy cái đó, nhá hắn ta ngã đi, mà ấy là. Đã ăn ăn ngã của mấy này lùi, đồ bó thả lạ. Ngã bây giờ yên tâu huy ní ạ bí đá mà đuổi tì ngây, mì đá ngã là ế đi ní ạ đáy mấy nó nê đáy chân tâu mê xuê, ngã bây giờ bà rây nê bà mà xa nê bù. A gây vi ngà bây giờ đã đổ đề nhá, xí bê nhá đổ lê tên đô đà vi gà.
Yai zai ni me tila re go mapshe jembu tamari re go mapshe jembu. Pinya re go mapshe jembu durogang alo re go bata kuma malo bu so ye ngabaya atas si pinya dole ngabaya tini da ne dure. Ya ka tu dupe ta re go dilo soma. Ayao do da ka da ka ma re le da ka yu sai pa ko malay ma ra padu ma mati kai bulo mati ne. Cô mi bà tì đề cô ở tai ngoài bà tì hoa bù đà ai ra cô lấy má lô chê nhé cô mi bà đi ở tai chê mẹ cô ở tai ngoài đi ở tai chê mẹ nhà xóm nhà gà đi lô mày ai ra lấy cô chỉ đồ áp chê u thế nô nhà xóm phải nhà gà với nhà đi mà sâu mà bị lại đà đà đi mấy là mau bù đi bao hoa mà phải áp chê lô sâu mà đà la rồi đó mau bù nuôi chê bao hoa đâu ngà lẽ sâu mà ba đấy. Nếu thế mà hòa đâu ngà tu bản thân đi mà bây giờ mình mới ôm sâu để xây mà phải ăn lâu hà ôm sao nhà để bao năm nhiều mà lúc đó biết được tên đi anh nào cha em chị ta đi theo mui ta đi mui bị mà cha bố tu ở Mỹ cả sống đó có sống ở đó phải làm ngà sen ra đấy ngà ta li được à mình ti toa bi lu ti ta li ti, cái đó lỡ cái ấy là khăn là ấy à mình ti đó, tu à mình mất ti ảo ngà sống mà mẹ, sau bi đó ti ta li khó biết gì ông già đấy tha cái bi đó, cho đấy thua bi đó, giờ ti vui chả, à bi cái giờ ti vui đấy, ta cũng cho đấy mà tha đấy. Đó là mà ní cái thả bí đồ tu đồ ngón tay giá đi nè sâu mà rè ngã ta mẹ phì mẹ ẩm bì mẹ tê bú nó mẹ mẹ gà mà rè lây lây mà nê lù bió rè thì đó đi cái lê gà lây mà rè mẹ mẹ gà mẹ ngô ngê ngê gà mà ghê rè yên yên chết chết nê lù phì gà sâu mà bì rè ta lê gà lây nà rè tu ẩm bì bió rà bè ai đó mẹ mẹ gà mẹ má cái này mua số bi ai nhà nô bi ai nhà quen ai nhà tha lưu chi tu chi sức khỏe nhà mẹ tu đó gạo này sức khỏe nhà mẹ lo mẹ mẹ sâu má cái lại nà đấy đi cái ly ai đó đi cái ly ở đó tu âm mẹ hà đã cái ti đó là mà hậu bu pháp sinh lo lệ ai đi cái lề đi mi ba sáu cái ô, ấp đi nát thằng đi lô, nãy nãy đó nhiều chuyện nhà đó, anh đây vừa chỉ mi đó lưu biểu chết đó là có, lưu biểu chết đó rồi đi cái lề cái biểu đấy, phi đấy, ta đi đâu chứ em mà này à là, cha đó biến làm gì, ai làm nhiều đấy, đẹp bi đó, lưu đi cha đấy mà toàn đi xin đi đấy. Đi lo bây giờ, ở đây lo bây giờ đâu phải cả, ai quên miêu đẹp toả ra, lưu đi miêu đẹp đẹp toả ra, phải mà tám nhịp bộ, ta bây giờ mình ngủ sáu cái lì quen sáu mà bị lại mẹ, sáu cái bên quen, lì quen sáu mà bị lại, ở đây sáu cái lì quen ngủ lại na bị đó, có quá ngủ nhất thì toả ba, ở đó suy nghĩ mẹ ở đó phải mình mất đi ba vú. Đi lâu bây giờ đi đó ở đây ra cái lễ quen à ba lễ lâu mấy ngày năm bảy tết cả lưu lại xí này này à cô ngã ta mấy toa mấy số nhỉ à say cô mà tao nè ba mà tao nè đó say cô mà tao mấy gì nè lưu lại già mà à say gì xí đấy ba gì đó à say gì đấy xí đấy ở đây à say gì rồi đó ấy thì sao vậy? Bà bà đi. Ấy thì sao? Ấy thì sao? Sai này đủ đấy. Đó cả bà cái đi sai cả, ta khá tao hiện ta khá về tì mà. Ấy tao đây bao giờ cả năm mươi bảy, bây giờ ship về gì tì à? Sao tao đây đi à? Sao bây giờ ấy ta má rồi đấy năm mươi gù yam. Ấy ta má lo biểu ra này, ở đâu mà cha đó bú rồi đấy, đấy bé mới giao đồ bú là. Giao đồ. Ở đây cái này thôi, ấy chỉ chuẩn giao, tôi gọi là phía bên tây đó mẹ, bảo là tây mẹ,
khana le ti me ma ya la lu le ti me da yam lu nga ta me lu pi twa yin lu ri ni de nyu ji ywa ji ma twa ni me soe nabat de asai ma taw mi se ne nabat ne ga jao ka ba na go ma twa ne pe na ma twa ne jao ka ba na ma twa ne jao ka ba na twa lo chin jao de ja yin te tat ta lo be de Any bale ngata me any mu yuwa ti ta yao yan. Ayo ngaba boma me men lun june. Ayo ngaba. Maya la. Same mu zone. Adam mu zone. Anna mu zone. Yada mu zone. Tidwe zia mu zone. Wadwe lojin. Diadwe lojin. Sadi bien. Wana tangin. Diana tangin. Wasajin. Dia sajin. Hubonijin. Dibonijin. Ayo ngaba lo kor. Nhà lông lên miền đó hả hoài yêu lôi chén lại nà này cha đó hoài lên nà thằng chén lại nà không này chúa đó hồ nàng lên lôi chén lại à sa đó người sa miền đó đi sa mà xuôi xuôi làm chén lại thi đuôi gì lên chống đuôi là đi thui thi đuôi miêu gù lôi chén lại ai đi ai yêu ngã ba gù mà lại sa này ai đi ai yêu ngã ba lại sa này chào cả ba này cha đó là đấy mày là học đạo bò เซนเลอเซนโลตรอกาวโลจีจีบาละหัวโลจินเตียโลจินหัวโลจินเตียโลจินเนี่ยเจตนาบ้องต้องชอกทางตัดดาไอ้โลจินน่ะดิมะโลเวมายะล่ะอ๋อพี่ถ้ามาတော့ชอกกะบ้าได้แหละไม่ซ้นไม่ตั้วเนี่ยนอกตะงูก็บาแลโลเมยินญ่นเน่แหละไม่ซ้นเน่เปเด่แหละไม่ซ้นเน่ญ่นเน่แหละเอ้ยญ่นเน่แหละไม่ซ้นเน่ญ่นเน่สุดาบาแหละลัดละบ้านหนาวมะไลเน่ ลูกเรียนลูกชิมุฤาญาลาไปนำมาประสานยามเลยส่วนอติจิไปนำมากงตระเรียนยามเลยส่วนอติจิเอ้อนี่นาวอติไล่ดอมีกวยผ่ากวยสุยกวยมิ้วกวยอกงกวยพี่ดอบาผิดลาตะแลโลเมยินอ๋อตะอูเนี่ยตะอูเมตตาฤกินเวทวาก็กินเวทวาปุล่ะกินเวทวาเด้ลูกชินาฤาญาลาล่ะกูลูกชินาฤาญาลาได้คาจ้ะรอ nhiều nét nét toả ra đấy, nhiều nét nét toả ra, để chỗ chỗ điểm tùy vú là, lối chân nào để công nhà là, à ta đi biết, mày đi biết, suy đi biết, miêu đi biết, ai đó đi biết, bây giờ khai giờ đó, biểu lâu đó, cha đấy khai giờ đó, mi quế, pha quế, ta quế, suy quế, miêu quế, nhà gì về, để chỗ, nét ra cái đề ta, à đồ đi nhà đó, sinh hoạt lâu dài, lâu mà không qua bên nhà toa mà toa lại đã không mà bây giờ đất toa ra. โอ้ยอะไรก็จะรอตาฤตมีฤตนี้ไม่ยาฤเป็ดไปแล้วเล่นยะตัวได้หาฤเนี่ยไม่ยายะตัวได้หาฤเนี่ยกว่าสิโกขั่นนี่ล่ะเวอะน่ะมาไม่ยาจีงุ๊ดตุเล่นจีงุ๊ดตุตาฤมีฤตะเปียวๆเนี่ยดีโลลูฤเล่ไม่ชีวูล่ะชีวูล่ะชีเด้เอ้อบาจ้องเลยสอนอนเนี่ยตัวได้โหลขอล่ะบาเนี่ยตัวล่ะเอ้นอนเนี่ยแหละมะเน็ดสิเนี่ยนอกตะกูก็ อสัยชื่อเนี่ยมวยกูไอ้อสัยชื่อเนี่ยมวยน้ํามาตริฐานนี่ได้ป่ะเหรออสัยชื่อเนี่ยมวยน้ํามาอสัยชื่อเนี่ยมวยน้ํามาตริฐานพี่รอนี่เอ้อน่ะก็บาแลสุญเมนตองมาก็บอกเลยเทวราชนามเมนนามเมนก็รอตรอกาวนี่ก็บาบอกตะแลโหลเมยิน อ๋อณติหากุตุกามุชิยะณเปยยောက်เด้ลูกติโลติทายะเมะติทาโดจะโมเลโมชุกุตุเตยะเนเนเดอะหะนะเม้งโกตริฐาชินเนะมันเนกะจะรอตัมปุติราชตัมปุติราชสุละกุเยต้ายดิอุชุกยะยวาอุชุกสะดิเปเนเปอุชุกเด လူကြီးသူကြီးတွေကိုမယုံမသိမလောက်ရဘူးတဲ့မှန်ရလားမှန်ပါတယ်အေးအဲ့ဒါတွေကိုမယုံမသိမပြုတ်ရဘူးဒီကနေ့ခေတ်ကတွေ့ဘူးလားဟာတိုင်းပြည်အုပ်ချုပ်တဲ့လူတွေလဲဆဲတာပဲအသက်အရွယ်ကြီးတဲ့လူတွေလဲကောက်ဆဲတာပဲစသည်ဖြင့်ရိုင်းဆိုင်နေလိုက်တာတကဘာလုံးတကဘာလုံးတနိုင်ငံလုံးအဲ့ဒါတွေကအများကြီးပဲအယုဒ္ဓအနတ္တတွေနဲ့ အသက်ကြီးမှန်းလည်းမသိဘူးခုံကြီးမှန်းလည်းမသိဘူးခုံကြီးရဟန်းမှန်းလည်းမသိဘူး
Yeah, you are also the Luji Malamati, who milk and also the Bogo Malamati, who say to night, but send it all of it. And I say she did it, Eddie Bogo, Lia, Bissopama, Gogo, the Roga, a moo and in it, you may so and let go Kayale. And I love the Roga, a moo when you went at Gogo, Madishi, our son, we don't yet that high and lay Ganji tight it. อาจิไถ่ดาวอาจิไถ่ดาวฮะไอ้ดิโลตริทายะเมอเสยชื่อเตตัมมุติราสานะนะกุบาแลโลเมโลชิญญ์ธรรมราสาเตยาเมเตยาเมสุดาเมสวาพะยาตังกาโรดิโยปโยดากูกูเตยาตะโบเนต้นเตนซ้อมมาเดพะยายะหันดาอริยะตูรอก้องดิบ่ชี้อูดา အဲ့ဒီလိုဆုံးမတွန်တင်တဲ့တရားမင်းတွေကိုလည်းမယုံမသိမလောက်ရဘူးတတိထားရတယ်။ဘာဖြစ်လို့တတိထားရတယ်လဲ။ဘုရားမယုံသေးရင်အမတန်ငရဲကြီးတယ်။တရားတော်တွေကိုမယုံသေးတော့ရင်အမတန်ငရဲကြီးတယ်။တန်ဃာတော်တွေကိုမယုံသေးတော့ရင်ငရဲကြီးတယ်။မိဘဆရာသမားတွေကိုမယုံသေးတော့ရင်အမတန်ငရဲကြီးတယ်။ အတန်းကုံဝသိက္ခာကြီးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုမယုံသေးတော့ရင်အမတန်ငရဲကြီးတယ်။ဒါကြောင့်အဲ့ဒီဥစ္စာတွေဟာကိုယ်အတွက်အစိတ်ရှိတဲ့မွေပဲတဲ့မှန်ရလား။ခေါဏကမင်းသုံးပါးဟာဗါတယ်လေ။အစိတ်ရှိတဲ့မွေလို့ခေါ်တယ်။အဲ့ဒီအစိတ်ရှိတဲ့မွေတွေကိုလည်းတတိထားပြီးတော့ငါသာသူတို့ဘေးမှာနေ ဘုရားလောင်းကသူ့သားကိုဆုံးမလိုက်အဲ့ဒီတရားလေးမျိုးကိုလူလောကရဲ့ရောက်သွားရင်မင်းကျင့်သုံးပြီးတော့နေထိုင်အဲ့ဒါဆိုရင်မင်းပဲကြားနေနေဘဝတန်ဖိုးရှိမယ်အဲ့ဒီအတိုင်းမလိုက်နာမကျင့်သုံးရင်တော့မင်းအတွက်အဖေလဲသေးပြီအမေလဲသေးပြီလို့မင်းမလိုက်တော့အဲ့ဒီအတိုင်းလိုက်နာကျင့်သုံးမယ်ဆိုရင်တော့မင်းအဖေလဲမသေးသေးဘူးမင်းအမေလဲမသေးသေးဘူးကွာ မှန်ရလားမှန်ပါဘုရားအေးဒါကတော့ဘုန်းကြီးတို့ကလိမ္မာအောင်ဆုံးမပေးတာဒီကနေ့ကျန်ရတော့ညီကိုမောင်နှမတွေအားလုံးဟာဒါငါတို့အဖေဆုံးမတယ်သေသွားတဲ့တို့အဖေဆုံးမတယ်လို့သဘောထားပြီးတော့အော်တို့အဖေဟာတို့အတွက်တော့မသေးသေးပါလားဆိုပြီးတော့လောကအလယ်မှာလိမ္မာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်အောင်ယဉ်ကျေးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်အောင်သိမ်မွေးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်အောင်နူးညံ့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဖ
ta so ye men lo atwa mi ba ma te de bu lo di lo mat ya me mat ya la e a di lo mat ta pi do chan de taya na paraitat de le ko phe ko a me ko mi ba ko swe myo ko tan mo tha de so yin tu do kaung phit aw ni thai ma ko tu do kaung ma phit shin ha cô mi ba miệt na ôm mẹ tâu xin à du du bé lu ho cha em cho cha em chứ ta đời vợ nó lông cho bia ôn từ đó con độ tâu mi tên từ đó con độ đi tâu vợ sanh ta đam nhớ số số mà loài cô na yêu mà ta độ bao cô bao độ đi bao hoa đạp chia cha ba về cùng lo tâu vợ sanh ta đam nhớ số số mà loài cô na yêu mà ta độ bao cô bao độ đi lo ghi ta đa tiền ca đa o ca đa co nhã lo ca đa đại an tông ba này ông ta mang công nhà bị tô minh ca làm mà có mu bề phao có mu yao ông song sau ta thì minh ca làm mi ba y ye lu bà ca wan lu nát đồ sen yam nhã xoa bây giờ chiến cô đơn nhà chi đi yu y ca đen đi công xoa mà đuôi mấy số đồ mu ghé ba bên ta đi